Naimbag nga aldaw yung manen, gagayem ken kakabsat. Dimteng manen, iti oras, iti panagadal. Ket patyen mi nga ada kayong agururay, kada ito nga gundaway, agsipod ta patyen mi met, nga adda dayjay panagbisin, adda dayjay panagwaw tayo, kada dayjay napateg nga sao ni Apo Diyos. Ket damnamaen mi nga daytoy panagadal tayo manen, iti oras ti panagadal, ket mangidted kada tayo iti maysa nga baro nga adal, nga isu iti mang padakkel dayjay nga nabukil tayon nga relasyon tay ken ni Apo Dios. Siyak gagayem ken kakabsat ni Pastor Eli Rafanan, kumablaw manen kada kayo. Ket ited kumet iti gundaway kadi Pastor Alfred ken ni Pastor Steve nga isuda iti mangited met iti nabarang nga kablao da kada kayo kakabsat. When naiten nga gagayem ken kakabsat, manen iti panangkablaw kada kayo, isukadi iti dumanon kada kayo. Kaya iti daytoy nga oras, agadal tayo manen, itultuloy tayo tintay panagadal, iti kinapudno, nga isuda dagito iti mangiwanwan kada tayo, iti panagbiag nga maitunos iti pagaitan ni Apo Dios. Amen. Kablawan da kayo manen, gagayam ken kakabsat. Daytoyan iti may katlong lawas iti intay panagadal. Ket mamatiak iti amin na pusok nga daytoy may katlong adal tayo. Iti daytoy nga lawas. Adu dagiti banag nga masursuro tayo nga mangisagana ti panagbiag tayo. Iti ay ni Apo Jesus nga manubot ken mangisalakan tayo. Thank you, Pastor. Ket akas itintay kanayon nga raramiden, masapul nga lukatan tayo kabsat iti panagadal tayo babayan iti maysa nga napateg nga panagkararag. Pastor Sib, di mabalin nga idalan mo iti panagkararag tayo. Nagkararag tayo. Bendito ken manakabalin nga Dios nga das sa dilangit. Bigbigan mi iti kaddam kadagiti puspuso mi iti dayting aldaw. Nga mabalin mi manen Apo nga adalan dagiti sasaom. Amang ipalagip kada kami iti kinapateg iti kinasirib nga isu nga kayat mo Apo nga may pasdek ti panagbiag mi. Buena po. Dawaten mi nga rod Apo tagtultuloy panangidalan ti Espiritu Santom ket dagiti biag mi kadi Apo malawlawagan nga kasi ti panggep mo ken tarigagay mo. Tadagiti tingkam dinawat ni pakpakaasi tinapatay nga nagan ni Panginoon Jesus. Amen. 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 Kagayem ket adda tayon iti may katlo nga adal. Ket napateg daytoy iti paulo nga inted iti nangaramid daytoy adalen tayo kada ito'y 3 nga bulan. Ket kunana maipanggep iti biag ken ni patay. Daytoy ket isu dayjay panagpili, panagdesisyon ayaten nga kakabsat. Tapno nasisiyaat dayjay panangirugi tayo kada ito'y adal tayo. Sublin tayo dayjay umunan nga 2 nga leksyon nga intay inadal. Iti naadal tayo, iti 2 nga leksyon, umuna nga 2 nga leksyonen ket dayjay sao nga sirib, wisdom. Dayjay gayam sirib, isu dayjay panangbukel kadayjay nga relasyon kini Apo Dios. Tano iti maysa nga tao nga adu iti panakaamuna ngem awan iti pudno ken sibibiyag nga relasyon na ken Apo Dios nga mangted kadayjay panangbalbaliw iti panagbiag. Saan tayo nga mabalin nga ibaga nga isuna ket nasirib? Mabalin nga ibaga tayo nga isuna ket nalaing. Iti English, he is full of knowledge. But he is not wise. Isu nga, nakita tayo nga dayjay leksyon tayo, dayjay gayam sirib nga isu iti buklen, dayjay relasyon tayo ken Apo Dios. Idi na pan nga lawas, inted na dayjay proteksyon, panangaywan. Aywanan na iti pamilya, aywanan na dagiti anak, aywanan na iti trabaho, Pastor Alfred, malagip ko launay di kunam, nga dayjay ingkasadot kinikuton, aywanan na. Aywanan na pa'y, dayjay personal panagbiag tayo. Dayjay panang pili tayo, kadigiti gagayim tayo. Kaday ito'y manen itatan, at dadigiti balbalakad manen ni Apo Diyos nga inusar na ni Ari Solomon. Ket iti kayat na nga sawen da ito'y adal ta itata, gagayim ken kakabsat,
Adda di balakad nga ited na, no denggen tayo, agpaitibiyag. Wen, pastor. No, DJ, saan tayo akayat adenggen, iti panungpalan na ket Patay. patay. Iso nga it is a matter of life and death. Ket no, napintas DJ, panangaramid na dayto eleksyon tayo manen, ket masapul nga kitaan tayo Pastor Alfred, nga DJ, paset iti libro iti proverbio, nga iso tadadalan tayo tata, nga isu iti DJ kuna tayo sentro, daytoy adal tayo nga may katlo, ket DJ ti pagpusipusan, DJ adalan tayo tata. Anya DJ paset amayulo tayo Pastor Alfred, pakibasa man. Wen, iten nga kakabsat ken gagayem, ti paset nga mayulo iti dayti nga adal tayo, itatangal daw, ket masarakan iti proverbio, kapitulo 6, versikulo 23. Basaek ket kasto iti kunana, tati pagbilinan isuti pagsilawan, ket tilinteg isuti silaw, ket dagiti panangtubngar ti sursuro, isuda ti dalan tibiyag. Biyag. Dito yung Ruden, iturong na kada tayo, dahil siya'y sao nga panagtungpal. Panagtungpal. Dahil siya'y kunana ket dagiti panagtubngar iti sursuro, isuda iti dalan, iti biyag. Iturong na kada tayo, Pastor Steve ken Pastor Alfred, dahil siya'y pananglukat nga basaan Pastor Steve, iti verse 21. Iti libro ti de kwamet lang, Proverbio 6 verse 21. Nga isu iti nangilukatan ni Ari Solomon, daytoy pasit amayulo tayo. Ket nakita na nga dayjay gayam pagsilawan ken dayjay linteg may maysa. May isa, pastor. Anya iti aramiden tata dayjay nga pagsilawan tapno dayjay silaw na ket kang kanayon nga isu iti mang silaw mangiturong kada tayo. Pakibasang Pastor Steve, verse 21. Kunan natin Proverbio, Kapitulo 6, versikulo 21. Igalot mo ida, kan kanayon itapusom, iyukor mo ida, ititinged mo. Aday ti duwang nga paset iti bagi tayo. Umuna di puso. No apay nga di puso, naadal tayon kada di umuna nga duwan, the heart is the seat of decision. Han nga daytoy puso nga dayjay mangi bumbumba iti dara tayo. Tanuin bagana ni Apo Dios ka anak ko itid mo kanyak iti puso. Iti kayat na nga ibaga kada tayo, itid mo kanyak dayjay nakam mo, which is the heart of the decision. Ket no daytoy tatan, dayjay bilin na ket igalot tayo, ijay isip tayo, bantayan na tayo. Ket no dayjay kunana met iyukur mo, ida ititenged mo, ijay panawin ni Ari Solomon, Pastor Steve, ken Pastor Alfred, itaramiden dagayam no adati ibilin dayjay ama, ket ikabil da ijay tenged. Tapno na malipat. Tapno malagip na. Kas pangarigan ko no dayjay ko mabilin ni tatang ko ket daytoy kurbatak, daytoy kumanya, ni kabil ditoy. Into no ure no agdumugak laeng ket makitak dayjay kurbata ta naigalot nga rod ito'y tenged ko ay malagip ko adda iti bilin ni tatang ko adda bilin ni inang ko Agserbi ka dayjay rin agserbi nga dayjay kaslala nga Palagip. palagip. Nga rod it is kunana ti lesson tayo, it is a matter of life and death. Adda dayjay gagayem ken kakabsat adda iti grupo dagiti gagayem tayo nga taga US. Daytoy tininaganan da dayjay ministries da in his service amyanan. Ni Dr. Mitchell Felt ken ni Elder J. Con kang kanayon dom umay dayjay paset iti misyon tayo. Dayjay pagudpod. Iti may sa kadigiti naudi nga digiti missionaries nga naggapo iti Amerika ni Gray. Malagip kung launay ni Gray ta nalay nga makigayem. Ngem idi
na amamok ni Gray, at daytay porcelas na. Ket kunakken ka na Gray, what is in your bracelet? Idin pakita na, inbaga na nga, I am a diabetic. Oh. Jay, tunggal no makita na dayjay, tunggal makita na dayjay bracelet na, sakbay nga mangan, di dadto niya, dadto ka nawan, sakbay nga mangan, makita na dayjay bracelet na. Iso nga amun na, nga dayjay kanin na, ket saan nga kumuntra kinkwana, dayjay sakit na nga diabetic. Ket no ipilit na, nga kanin dayjay maikontra kinkwana, again, agsublitay ka dayjay paulo iti leksyon tayo, it is a matter of life and death. Gagayem ken kakabsat dayjay naudi nga panagbisita mi ken ni Mrs. Rafanan ijay US. Nakita mi iti maysa nga kasasaad. Dayjay apo iti kabsat ko ni Ruben tinagan na ket Toto. Agis eskwela ijay Glendale Academy. Iti maysa nga gundaway apan mi nga sinabat. So, kastoy siguron, iti kamalem na, kunana ni Ruben ket mangantay pa'y manong kunana. Napan kami iti Thai restaurant. Idi sumrek kami, immediately nga ni Toto, sinaludsod na kada di agsa-serve, is there peanut in your food? Kunak, apay nga tanga damagan na. Idagkwa kami, nakita Toto kunak, what is the meaning of your bracelet in your hand? Ibaga na, lolo ko na, I am allergic to peanut. Ure de may salaang bukil iti mani. Kuna what happened to you if you just eat one peanut? Kuna na nga, there was one time, they called 911. Ijay states kami, no, the emergency 911. Tandangan lang iti may sa nga mani, ket de jerik na, kuna na ni Toto, lolo ko na, I feel that I am choking kasi ada kanumang bukil ken kuana hang makaangas. Ket inistorya ni Ruben nga daday jay awit na nga indiksyon. Nga the moment accidentally nga makapangan iti adda iti manina peanut butter wenno mani ket sumro day jay taramiden jay ubing na trainer nga alain na day jay injection na latan ijay lupuna. Ket ijay nakita dayjay panagdesisyon na amuna nga numangan iti mani which is allergic isuna mapankin ko na dayjay papatay. So masapol nga dayjay panagdesisyon agsublitay manen kadayjay title iti lesson tayo a matter of life and death. Ket di kaday tuwing eleksyon tayo itata isagana na kada tayo dayjay panagtungpal tayo. Iso nga Pastor Steve ken Pastor Alfred, gagayem kakamkabsat, isagaan na tayo tata, digiti puspuso tayo, alayin nyo digiti Bibliayo, ket surutin tayo, dahil leksyon tayo itata, ket iyon unak ni Pastor Steve. Pastor Steve, iti buklen iti leksyon tayo, nga agpaay iti sirib, wisdom, ken dahil pudno nga edukasyon, anya iti insuro ni Solomon, iti libro iti proverbio, madlaw yung kabsat nga, no dadong adadya pa nagsubli-subli iti leksyon tayo. Kahit pakibasa man iti Kapitulo 1, versikulo 8 ken 9. No malagip yun, dayjay umunang adal tayo, dayjay introduction na pastor. Na dakamat tayo, di napalabas nga lawlawas na, dahito manen pudno nga edukasyon. Ket ipalagip na kada tayong saklawan na iti panangisuro dagiti naganak kadagiti anak. Ket masagid na no kasano iti panangisuro iti naganak kagayam ken kakabsat kadagiti anak. Ket daytoy ket inton suruten dagiti anak agbalin daytoy nga nalinteg apa kaidalanan dagiti anak. Nga masapulan da iti pudno nga kinasirib nga kayat ni Apo Dios nga madakadakwada. So nga basaik man dito inti Kapitulo 1 versikulo 8 9. Kuna na ditoy ni Ari Solomon makisarsarita nga kas maysa
nga naganak kadagiti anak iti Israel. Nga kasi ti kunana, anak ko, no dagiti anak ko, denggem iti panursuro, to'y amam, ket di kabayan tilinteg ni inam. Iti verse 9, taisudan to iti balangat ti sanyata di taulom, ken kalangkang amayukor di tatenged mo. So, di ni binasa tayo tatay nga teksto iti verse 21, iti kapitulo 6 matlaeng. Nga dayti linteg, nga banag nga iso nga ibalbalakad dagiti naganak kadagiti anak. Dayto iti maysa nga sursuro adal nga masapul nga gunudan dagiti anak tapno mga gunud da iti nalinteg nga biag. Adamat iti may palagip man kada tayo dayjay saan nga umiso nga edukasyon. Wen. Nga dayto itunda na iti pakadadaelan pakatayan ket dayto isuti panawan tayo, iso dayto iti santay kuma liklikan tayo no mabalbalin kagayem ken kakabsat. Nga di nga dumngeg kadagiti panursuro kinasirib nga iso nga kayat dagiti naganak tayo nga iso nga maadda kada tayo nga kasanak. No adda ko may iti basbasaen nga maikabil iti maysa nga pagtaengan. Anya nga rug ko may iti klase nga literature no babasaen. Ati mabalin nga kote diti na Diyosan nga babasaen Oy. nga mangtulong kadagiti anak tayo nga mabalbaliwan dayjay panirigan no na ta deti lubong nga pagnanaedan tayo adu dagiti banag nga mangiwawa mangiawan tata high technology tayon dagiti gadgets nga mabalin nga dita makita tayo dagiti pornographies dagiti daduma pa dagiti games nga dagiti anak tayo kay sulati kay ayo da dayta ngem no saan da nga mailinteg dagitoy ket saan da nga maisuro babaen ti kinasirib nga gapo kini Apo Dios patsek iti amin na puso nga dagiti da mapukaw da mapanda iti sabali nga edukasyon apakapukawan. Iso nga ti agnaed ko makadagiti pagtaingan tayo kadagiti bana nga makatulong kadagiti anak tayo gagayem ken kakabsat nga mangyasideg iti relasyon tayo kini Apo Dios. Kas ko makadagiti sasaw ni Apo Dios dagiti Bibles tayo. Sandalang kuma nga arkos kadagiti aparador tayo kakabsat. Dagiti magazines nga gapo kadagiti iglesia tayo. Kadagitoy da inton masursuro dagiti anak tayo nga mangbasa kadagitoy, mangkita kadagitoy, mangimutek-tek kadagitoy, patcheck nga dagiti anak tayo gagayam ken kakabsat. Pastor Eli, magunud da iti dana nga biag nga kas iti tarigagay ni Apo Dios kada tayo. Kitain tayo Pastor Alfred ken Pastor Steve. Kadayjay nga inbasam Pastor. Adda iti nakita ket nga talo nga paset iti bagi tayo no ti panagbiag tayo nga itudtudo na. Umuna no dayjay kuna na ket anak ko dinggem dayjay kuna tayo nga dayjay lapayag. Kanya importante dayjay no dinggem san lang nga lapayag no diket di ore pa yan iti puso. Intunno ko na intunno nang ngegmo ko na agbalindan tong arkos itaulom. Ulo. Sumikadwan ija ulom arkosen nan. So intunno na dengegmon agbalinan apaset ijay mangiturong kada ija desisyon mo tay ija ulo tag decide nga rod. Ket intunno ko na namanen ket isuna iti agbalin nga iti tenged mo. Wen. Manen dayjay tenged akas dayjay na ibagata itatay. Palagip. May nga palagip na dingeg na imutiktikan Tektekan. nalpas nga nakamutiktikan nga ramid tay iti desisyon dayto iti aramid ket no addanto man ng Pastor Alfred, Pastor Steve kakabsat dayjay gundaway nga ramidin tayo nga maikaniwas ka dayjay nakitulagan tayo ken Apo Dios palagipan na tayo manay. Anya nakitulag ka kanya ako na iso nga na taltalged dayjay relasyon tayo ken kuana taapay, subyan tayo paulo na. No, agtulnog tayo, ket si bubukal da jay relasyon tayo ken kuana, it is a matter of life and death. Adda iti biyag nga granayon. Da jay iti tarigagay ni Apo Dios. Pastor Alfred, agsubli tayo manen, ijay
dos nya. Akas di ko nagtatay kakabsat, no makita yung dadayjay mas dadayjay kaslala nga maulit nga pasit iti proverbio. Usa rin gamin ni dadayjay nang isurat daytoy pagliksyonan tayo. Nga isumanen ti panangi Talmud na panangiyunay-unay na dadayjay leksyon akayat tayo. Tatay ti leksyon nga kayat nga ited ni Pastor Alfred itata, anya digijay benefits, anya digijay naimbag nga ited iti dadayjay pudno nga sirib. Ket basaem man Pastor iti 2:1 ingana iti 5. Juan. Kapitulo 2, kakabsat ti libro Proverbio, versikulo 1, gingana ti 5. Anak ko, no awatem to, dagiti saok, kati penpen mo ken ka, dagiti bilin ko. Iti kasta, yalingag mo to, dalapayag mo, iti kinasirib, ken ikapet mo, itapusom, iti pannakaawat. Wen awagam ti kinasaririt, ket idirim, tatimek mo amay paay, iti pannakaawat. No iso birukem akas pirak, ken tuntunem, akas nalmeng agam gamgameng, iti kasta maawatam to, ti panagbuteng ken ni Yoba, ken masarakam to, ti panakam mo, iti Dios. Ayaten nga kakabsat, agsubli tayo man, kasi ko na ni Pastor Eli, agsubli tayo, ijay basic, tayo so dahito iti pamunganayan, dahi adal tayo, numalagipyo, sublyanan tayo, Pastor, dahi muno na nga adal tayo. Isubli na tayo kat isubli na tayo ijay makunkuna nga basic. No surutem, DJ it's a matter of life and death. No pagtulnugam, DJ nang tayo kini Apo Dios. Nga rod ka nagimbag ni Apo Dios no adadalan tayo dito ta kahit kuman nga sublyanan Pastor. Kakabsat DJ saan lang nga nanggagan na ipenpen pa ijay puso tayo kahit santo pati di panunot tayo, kaya tagtitimpuyog dadagitoy, kaya rumwar dagijay, nga bilbilin nga isuti niya, mangtubngar kada tayo sa unia po Diyos nga mangtubngar para itidalan itibiyag. Tatan no surutan tayo nga pagtulugan dagijay, biyag nga nanayon. Ngem no pilyan tayo mat nga saan nga sumurot, kaya patay ti pagtungpalan tayo. Dajay magunudan tayo nga, dajay biyag nga nanayon, pagtulugan tayo, dajay ti makita tayo ditoy, nga naimbag nga banag, nga magunudan tayo. DJ, adagan ti pasit tayo, Pastor Alfred. DJ verse 4, kuna na ket, DJ English 6, kuna na, ket birukem. DJ ket kuna na jay, nga ket birukem kumaakas may sa nga, DJ silver, kuna na, wino DJ na ilumeng, pirak, wino DJ na ilumeng akinabaknang. Malagip ko DJ pangarig ni Apo Jesus gagayem ken kakabsat about the hidden treasure. Ada DJ lalaki nga na panagarado. Kahit ide panagarado na, malapit siguro nga DJ arado na danadalapos na. Kinmidag basit. Apa niya daytoy kunana. Kay di kitaan na, DJ nangina nga perlas. Ada DJ unag, hidden treasure. Tinaramid na ginaburan na. Kahit sinaludsud na ka DJ akintaltalon, no ilako DJ akintaltalon DJ taltalon nga nagaraduan na. Uwang ko na manungay. Kahit idimbaga na iti balor na, nagawid kahit inlako na iti amin nga sanikwana, tapay, aping inlako na, adda iti nasarakan na, nga treasure nga nababa ng, wino napapatag, ngam dayjay, yung dayjay nga adakin kwa na. Iti panang-illustrate ni Solomon, kasi mo panangitid ni Apo Jesus, iti pangarig na, nga intun no mabigbig tayo, nga dayjay nga sirib, nga adda ka dayjay bilbilin ni Apo Dios. Ket agbalintun nga pudno dayjay sirib no ipenpen tayo kunang Pastor Alfred. Ket iaplikar tayo iti panagbiag. Agbalindan to nga napateg nga gamay. Ket idayjay nga panangkita tayo, laglagipen tayo nga iti amin nga aramiden tayo. Sublin tayo dayjay paulo na teleksyon tayo.
Amin nga aramidin tayo, it is a matter, duwalaeng kakabsat, biyag, Ken wenno patay. patay. Biyag, wenno patay. Saan nga biyag ken patay? Hambong nga mabalin nga pagkuyugan dayjay, they are separate destiny iti tao. Biyag, life, wenno patay. Patay. Ket adda nga kang kanayon iti pagsangaan iti dalan. Okay? Iti pagsangaan iti dalan, crossroad, mga ramid tayo desisyon. Kunana dito nga roden, as a matter of life and death. Ket into no mga ramid ka ti desisyon, agpili ka. Denggem dayjay panaki sao, panaki sarita ni Apo Dios, babaen iti sauna, babaen iti bilin na. Ket kunana denggem. Siyempre, denggem makisasaw ti ni Apo Dios babaen iti Santo nga Espiritu. Ijemeten dumawat tayo ti panakabalin Apo tulungan na. Ket dayjay panang tulong to ni Apo Dios, idalan na tayo to nya dayjay pasit nga mayol pastor, agbalin nga silaw. Silaw. Balin nga sila. Agbalin nga silaw. Naimbag nga dana nga pasuruten. Wen. Ada malagip ko nga istorya manipod iti Biblia, pastor. Ken kahit kung kitaan tayo dahito kakabsat. Iti familia ni Samuel. Mhm. Ni Samuel nakisarita ken kuana ni Apo Dios. Wen. Dinengeg na, sinumbatan na. Ket kunana, agsao ka Apo, ket dumngeg iti adipen mo. Wen. Ken ni Samuel iti panagdakkel na, nga kasmaysa nga anak, san lang nga anak ken ni Hana, nagserbi nga nagtultuloy, ija templo. Mhm. Saan na nga pinanawan, dahil pamati na iti Dios. Aging gana, nga iti limakay, aging gana, nga iti biyag na, insubli na kini Apo Dios. Mhm. Kinakita iti panagbiag ni Samuel, nga nagserbi kini Apo Dios, nga saan na nga binaybayan dahi dyan, na imbag nga gamang nga naitukit iti puso na, Mhm. aging gana nga, ti Dios inalanan ni Samuel. Kaya makita ko dahi saan nga ti resulta dahi saan nga dumngeg. Mhm. Malagip ko mat dahi pakaistoryahan di anak ni Eli. Mhm. Sinublat ni Samuel nga pade. Ket saan da nga nagtulnog, numampay kanayon da nga dengdenggan iti balbalakan. Iti amada, nga nagbalin nga kasla, aling-aling lang dahi nga sursuro. Ibaling nga bareng-bareng. Bareng-bareng. Tinapadasan da, may isang nakalaling gagat nga kapadasan. Agsipod ta sandang impateg, dayjay nga sursuro. Nga kayat ni Apo Dios nga madda kadakwada. Di man di, kahit kung may bingay man, gagayam ken kakabsat, pastor, nga napateg nga amang, nga kasman la ko na naman lang dito, iti kas may nga gamang, iti panangdengeg, iti kinasirib, nga gapo iti Dios. Mhm. Nukit kita intay nga rod, dayjay gayam panagdengeg pakuyugan na iti aramid. Aramid. Anya. Ket dayjay no denggem dayjay bilin ni Apo Dios. Umayken ka dayjay na imbag nga panagaramid. Ngem no saan mo nga denggen agtultuloy dayjay dakes nga aramid nga isu iti adda Nuwen. iti maysa nga tao. Nabalbaliwan no mabalbaliwan dayjay urnos iti panagbiag. No iti maysa nga tao ket mabigbig na. Tamo tayo kabsat, uray no di tiyempo nga agbasol tayo. Ni Apo Dios ket ayayaten na tayo. Wen. Iti tiyempo nga agbasol tayo, ni Apo Dios ket makitungtung kada tayo. Nga malabit siguro iti kapadasan ni Ari Solomon, idi is istoryain na daytoy. Malagip na iti kapadasan ti amana Nuwen. Wen, pastor. ni Ari David. Sorry, David. Ket ni inang na. Nuwen. Iti inang ni Solomon ket ni Batseba. Batseba. Akas mo tayo gagayam ken kakabsat, dayjay alaen tayo ti background na, ni David ken ni Batseba, adda dayjay kuna tayo nga saan nga nasaya at nga relasyon da. Adda dayjay illicit relationship da. Nga bunga iti basol. Wen. Ket iti maysa nga tiyempo, binisita ni propeta Nathan ni David. Ket nang iti pangarig, kuna na iti pagaryam, adda iti duwang agkaroba. Dayjay naba nang, ken dayjay Napobre. napobre, dayjay napanglaw. Panglaw.
Ket idi nga dayjay nabanang ket adda iti aramidin na nga may isang dakkel nga rambak party ko na. Ket masapul nga mang party iti karnero. Apan na nga inala dayjay bugbugtong kakaiso na nga karnero dayjay karuba na. Ket isu iti pinatay ng indasar na. Imay kinkwana dayjay pungtot ni Ari David kunanan. Ito'y pagariaksan nga mabalinday ta kunanan. Ket intudon ni Apo Dios babaen kininatan ket kunana you are the man sika dayjay lalaki. Dayjay nga sikog ni Batseba isoy iti naikeddeng matay. Ket ammo ni Solomon daytoy tay sungaron ti kapadasan dagiti naganak na. Ammo ni Solomon dayjay kapadasan ni tatang na idiin sangit ni Ari David nga kunana. Parsuaem kanyak iti baro apuso. Punasem kanyak dayjay nagbasulak. Isu nga malabit na imbag nga ama ni Ari David uri pa adu ti pagkurangan na inyis istoryana ken Solomon iti kinaubing na. Ket idin nga isurat ni Solomon daytoy isumeten iti ibalakad na. Tapno saanen kuman nga maulit dayjay nga nagbalin kapadasan. In sentro na ni Solomon iti puso. Nga isumit laeng dayjay kararag ni Ari David kunana parsuaem kanya create in me kunana a clean heart iti baro nga puso o Dios. And renew a right Isu nga, spirit within me. dayjay itatan no makita tayon Pastor Alfred, Pastor Steve, dayjay kuna tayon nga it is a matter of life and death. Intun no daw adatay nga agbabasol, it is a matter of death. Pataya di bumurong. Tay iti kunana ni Santiago, dayjay iti maikontra iti bilin ni Apo Dios. Nalawlawag iti kunana ni Pablo, Roma 3:23, amin tayo kit nagbasol. Roma 6:23, ket iti supapak iti basol isu ni patay. Ngem inikan na iti maysa nga kondisyon ni Jay nga nagpintas ngem bat kunana iti sagot ni Apo Dios isu iti biag nagnanayon. At datayo gagayem ken kakabsat iti estado na sibabasol tayo. Ket no saan tayo nga panawan dayjay estado nga sibabasol tayo nagbabasol tayo. Dayjay supapak iti basol isu iti umay kada tayo. It is a matter of life and death. So ni patay. Ket agsipud iti tao hadna kayat iti matay, pilyin na dayjay sagot ni Apo Dios. Isu nga nagpintas daytoy insuro ni Ari Solomon, may panggep ka daytoy leksyon tay itata. Anya, ket makita tay nga rod nga dayjay benefits na Pastor Alfred ket naimbag nga magunudan. Nga magunudan. Pastor. Anya iti nakitampay nga inayon ni Solomon dijay. Ayaten nga kakabsat. Dito'y naimbag nga magunudan, babaen iti panangiladawan ni Ari Solomon, Pastor Eli. Subyanan tayo yung paset nga mayulo, kahit kung ulitin nga basain. Tati pagbilinan, isu ti pagsilawan. Ti pagbilinan na masasawad to'y Pastor Eli, dahil nakaitidan ti bilin, isu ti pagbilinan. Ket isu ti pagsilawan, kunana dito'y. Ket tilinteg isu ti silaw. Ti pakabuklan tilinteg isu daytoy ti sao ni Apo Dios adu dagiti bilbilin na in paulog na iti nga kakabsat nga prinsipyo no kasano ti agbiag nga nasiyaat nga maitunos iti bagayatan na. Isu nga daytoy ket iti panangtubngar inayon na daytoy ti panangtubngar ti sursuro isu da ti dalan ti biag. No tubngaren kahit nga sawen at dati saan nga naimbag nga sursuro, saan ka di pastor? Iso nga kuna natubngaren, negative nga balikas detoy, negatibo balikas, ngem amoyo ka di kakabsat nga yayaten, nga ti parang tubngar ni Apo Dios, saan na lang nga ibagakin ka, no niya di basol mo, no di kat isuro na kapay no kasano nga ilintag. Itoy.
Pakita tayo dito, ayatin nga kakabsat, kinagagayem. Babayan di pagsilawan, idikan na itisilaw, tapno aglawag. Umuna di dinggan tayo, ket may kanti pagsaadan diti puso tayo, kaya isip tayo. Ket saan lang nga nagpatinggad jay kakabsat nga yaten. Nakitaan tayo dito, Pastorele, ikabil na pa ijay yukur na pa ijay tingay. Ket iti kasta, may palagip kada tayo no sumyasi tayo. Yun. Okay. So nga naging bag ni Apo Diyos kakabsat. Ijay kwa, ijay US, dadigitay ikabil dagayam nga adati alad na, adati hamo makita. Adati hamo nga makita nga alad, ket adati kasi electronics. Ket digitay kasparin o gigan ka di subdivision. No adda iti dingwem, adda iti taraken mo ko mga nangingi ng aso, ikan dati DJ kwanan, jay kawar na toy. Okor na. Doktor na. Ket na i-program dayjay nga dijay magnalabag na. Ngem into no dumteng ijay han nga makita nga alad. Ag-react dayjay adda ijay tenged na. Ket haan nga makapag-forward tapay kaslalang adda ti reaction na. Ket agsubli o matras. Idi kung kunakit idi dito ripaswak dito adal tayo. Nagpintas gayam dayjay iturong ni Apo Dios nga dayjay iyukor ititenged taapay ijay no idikinit kita ititenged kadwan gamin nga ag-suicide Pastor Steve. Tenged. Agbekal nya. It is a matter of life and death. Ijay tenged. Kaduan nga no deti normal nga kwa, deti agbitay, deti tenged. Ket into no, deti alayan tayo deti tenged, gan it is again, deti ayan itibiyag, ta deti angay, agamanipod dito, mapanidya puso, into no nagsardeng deti met panagpitik iti puso, ket literally agsardeng met, iso nga sa matter of life and death. Iso nga idi ingkabil ni Apo Dios nga kunana dayjay linteg na hanlaeng nga ikabil iti puso no di ka iyakor. Yukor itatinged, you tie it on your neck. Ibaga na dayjay kinapateg na nga dijay kang kanayon nga ipalpalagip na. Dayjay pan nakirelasyon na kada tayo kayat na nga ibaga ket adda dayjay palagip. They remind me, Dear Lord. Ta malagip tayo, tayo tao tayo ket. Gagayem ken kakabsat, dayjay adda kada tayo, dayjay kuna tayo nga inclination. Dayjay panagduyos tayo nga garamid iti basol. Ngem idi nakirelasyon tayo ken Apo Dios, inlinteg na tayo. No idi ko makitkasta iti kasasaad tayo, nagiray, thank you very much, Jeter mo. Nagiray ko idin nga nakirelasyon tayo kan Apo Diyos, pinalintag na tayo. Ngam adda dayjay kinatao tayo nga agiray. Ket into kuman no dayjay agiray tayo manen, ipalagip na kada tayo ka anak, denggem iti relasyon ko ken ka pinalintag kan. Hambunton nga ituloy, dayjay kahit mong aramid ta, it is a matter of life and death. So nga, anyan nga nagpintas dito adal tayo itatang lawas na. Ada kadi iti kayat mo nga inayon pa Pastor Steve. May ayo aklaw na dayjay teksto nga binasak tatay. Tani Apo Dios iti panangilinteg na kadagiti anak na saan nga daytay datay man kas kuma iti maysa nga naganak tata. No dati kinaungat na iti dayjay anak na nakaro iti panangilinteg na. Mabaling nga mabugkawan na. Ngem diti kunan na nakayayo anak ko. In paamana iti bagina. In panaganak na iti bagina. Tapno lang dayto nga anak marikna na saan nga dayjay dagsen dayjay may naipakabil ken kuana nga panangikita dito Pastor kagayam ken kakabsat ket kaslaman la daytoy sangol nga nalagaan nga pangiturungan na kadagiti anak nano dinno man iti kayat nga pangiturungan nga dayjay
tarigagay na nga turong da iti kinalinteg. Magustak launay dati sarita na ditoy, babayan iti kinasirib, kini Ari Solomon, ibalikas na iti kinadungo iti maysa nga ama, wenno naganak iti anak, nga kunana, anak ko. Kanya palang teraramiden tayo gagayem ken kakabsan. Nga mang ipangag kada itoy, nga awis ni Apo Dios kada tayo. Apay nga di tayo palapilyan iti biyag. Wen. Kay pagtalawan tayon, iti sabali nga sursuro, nga mangitunda kada tayo, ken patay. Ito man, Pastor, iti kahit kumat nga, ibaga, kadag iti gagayem, ken kakabsat tayo, maipanggap iti adal tayo, ti Diyos kat nakadungdungo launay kada tayo, tarigagay na, nga awaten tayo, dahi awis na kada tayo, akinasirip, tada ito itunda na, tumunggalmay sa kada tayo, iti biyag, ngagnanayon. Ngayon, iti nakita nga rod, kada ito nga punto nga in tid mo, Pastor, dahi kinasirip, at dahi relasyon na, kada panagdengag, panangimutek-tek, dahi bilin nga inted ni Apo Diyos. Ket intun no awatem dahi bilin, babaen dahi relasyon nga inpatakder ni Apo Diyos, kanyam, ikan nakamutten dahi parabor, tapno tungpalem dahi bilin na. Han nga mabalin, gagayim ken nga kakabsat, nga denggem, ngem ha mo nga tungpalay. Saan nga mabalin nga dayjay ipalabas mo laeng no diket di adda dayjay aksyon adda dayjay aramid nga pakakitaan dayjay panagdengeg. Han mo nga mabalin nga dayjay pamati nga awan dayjay pakakitaan iti aramid na ket isu iti mangted iti biag. No diket di no adda dayjay relasyon nga isu kun tayo dayjay pamati. Ada pamati ken Apo Dios, ada relasyon tayo. Intun no saludsuden ni Apo Dios. At pagka kitaam nga rod relasyon mo kanya. Kunana ni Apo Jesus, no ay ayaten na relasyon. Love is a relationship. No ay ayaten na tungpalin nyo, tigitibilbilin ko. Kayat nangurog nga sa wen, no ikamanan, ikabil tayo sa matter of life and death. No iti basol ket isu iti panagsalungasing tilinteg. Ket iti supapak iti basol ket isu ni patay. Kayat ni Apo Dios nga iyadayo na tayo kadayjay nga panagsalungasing ket babaen laeng kadayjay panagtungpal. Amen. Maited kada tayo dayjay biag ngagnanayon. Amen. Pastor Alfred anyamit iti kayat mo nga ted akas maudi nga dayjay panangbukel iti leksyon tayo tata. Wen, Pastor. Kahit kumanda jay naisarita yu tatay nga no ayatendak tungpalin nyo dagiti bilbilin ko kung mga puesos. Ayaten nga kakabsat, iti maysa nga panagpili nga amu tayo matno ti pilyen tayo ibunga na dayto mabaling nga biag wenno patay. Kahit no pilyen tayo tarigagayan tayo nga pilyen ni Apo Dios. Iti panagbiag tayo mamatiak iti amin na pusok nga biag ti paay ni Apo Dios kada tayo. Ket no maminsan marigatan tayo nga agpili gaputa deji garud panagduyos tayo nga agbasol, Pastor Eli. Ngem agyaman tayo tadda ni Apo Dios nga kanayon nga niya mangipalpalagip kada tayo. Tapno di kasta no adda ti managbasol gamin addan ijay dalan nga no sa dino ket no lumisi ijay kanigid agsublitay man di adal tayo di na panalawasen. No lumisi tayo, sumyasi tayo, iji ka tigidwan no kanawan, iso nga dalata ti panagpili. Iso nga ipalpalagip ni Apo Dios ket tarigagayan na pilyen tayo iti biag. Ito ti may pahay ko. Wen. Nakapsat kastuan niya, dua lang gagawin dayjay kahit na nga isuro dayto eleksyon tayo. Life Hindi. and death. No, i-define tayo what is death. Actually, death is the absence of life. Wen. Nya. No daduma dadigiti pilosopo nga panagsisinnaludsod tayo apay anatay. Iti sungbat bet dayjay pilosopo wen ata nalipatan na iti panaganges. No iti biag ket isu iti panaganges. Ket dayjay nga biag gayam ket isu iti panagdayjay kunatayo nga dayjay dependence ken ni Apo Dios. Saan tayo nga babalin kuma kadayjay relasyon tayo no kayat tayo nga agbiag
Saan ko mga mabalin nga baybayan tayo, Pastor Alfred, Pastor Steve, kakabsatan niya, nga dayjay no dayjay biyag, adaanges na. Wen, Pastor. Nya, adaanges na. Ket dayjay tunggal anges, nga ianges tayo. Mabigbig tayo nga, dayjay panagbiag tayo, no? Kasi parang, dayjay ko natay kung mga inhale, exhale. Every procedure ijay, makita tayo nga, ititunggal nga panaganges tayo, at dayjay relasyon tayo kini Apo Dios. Ket nagpintas nga inton no dumteng ka dayjay, mabigbig tayo. Umayin dayjay puso nga naayat, aramid ni Apo Dios. Puso nga panagyaman, aramid ni Apo Dios. Taapay, ititunggal titunggal pakakitaan iti biyag, akas dayjay panaganges tayo nga rod, bunga iti relasyon tayo. Tatano kaya tayo met nga dayjay biyag tayo ket dayjay kuna tayo nga nasayaat. Mangan tayo. Kasi manen, daytoy manen kunana ni Apo Hesus, saan ngagbiag iti tao, babayin iti tinapay laeng. No dikit di babayin iti saot niya. Mabigbig tayo kumang, ano kayat tayo dayjay, pinili tayo, no, kakabsat, we have chosen life. Pilyon tayo, no, anya, dayjay aramiden tayo, nga dayjay biyag, nga pinili tayo, kat dayjay man, halaan nga, started. No, dikit di dayjay dumakkel, pumigsa, tumibker. Kat, kung natin nga rod, kasapulan dayjay, panangan, iso dayjay, sa una po Diyos. Kasapulan met iti eksersisyo. Kinudado madayjay pa nag-eksersisyo, iso dayjay pa nang yallatiw tayo, dayjay kapkapadasan tayo, nga inted ni Apo Diyos. Alakit, umay manin iti tiyempo, iso nga ikang kayo iti ababa nga dayjay panang bukilyon, daytoy leksyon tayo, ket sa tayton nga lipasen. Yun nung nagtatan kay ni Pastor Alfred, santo ni Pastor Steve. Ibagamon Pastor Alfred, kadagiti gagayem tayo nga kadwating agad-adal ti sa una po Diyos. Dayjay kayat mo nga maudi nga balikas nga isu iti ng bukel iti leksyon tayo. Wen. Agyaman ak Pastor Eli. Ayaten nga gagayem ken kakabsat. Iti daytoy nga gundaway na adal tayo nga ni Apo Dios nga iso ti gubwayan iti kinasirib. Dayjay asirib nga dakada tayo ket impangag tayo. Diningig baban ti panangdingig tayo. Ket iso ti naimula kadagiti puspus kaunggan ti puspuso tayo. Ket iso ti pagbiyagan tayo. Nga rod oray no umay ti tiyempo a panagpili ad-adda nga pagduyusan tayo nga pilyen iti biyang ni Apo Dios. Ket iti kasta iti panangpili tayo iti biyang ni Apo Dios, biyag ti ipaay na kada tayo. Ket awan dayjay panagdudwa tayo, mamatiak ti amin na pusok ni Apo Dios, ipaay na iti biyag iti panagpili tayo kenkuana. Amen. Pastor Steve? Nasirib nga talaga ni Apo Dios, kagayam ken kakabsat. Tapos basak dito nisirib agpukpukaw dito verse 20, kapitulo 1. Iti lansangan, iibkas na titimak na kadagiti nawayang ayan, kadagiti dumngeg, mangipangag kadaytoy nga balakad, maddanto iti biyag kadakwada. Ngem kunana ditoy 26, agkatawak to inton panakadidigrayo. Agrabrabakak to inton dumteng iti panagbutengyo. Santo ko mga mapadasan dagiti anak ni Apo Dios. Daytoy agsipud ta, datayo gagayam ken kakabsat. Inawat tayo, dinengeg tayo, inpangag tayo, inpenpen tayo kadagiti puspuso tayo dagiti bagbaga, pamagbaga, dagiti kinasirib nga nagtaod. Iti ama tayo, awan sa bali no saan nga ni Apo Isus. At the dayjay, kahit ko nga isubli, Pastor Steve, dayjay prinsipyo nga niya iti imulam, isu iti apitem. Itatak makitungtungtong ni Apo Diyos kada tayo. Kayat nang agbalintay nga masirib,
iti tunggal nga panakitungtong na, deje maag, katawaan na, deje bagbagan na Apo Diyos. Ulit ka, kapsat. Wen. Deje maag, hanang nga denggan, no dikit di, agbalin nga katawaan na. Uyawen na pa. Agbalin na nga uyawen, makiri kanya na. Hanang nga kayat. Kat ni Apo Diyos, numabalin la kumakit ipilit ng mga pilit. Ngem deje nga maag, hanang nga awatan. Isu nga tikunanan na Apo Diyos, intun umayen ti panungpalan because it's a matter of life and death. Kat deje nga maag, hanang nga pinili nga nagdengag. Deje maag nga hangay inawat ti kinasirip. Deje nga maag nga hanang nga impenpen iti puso na, hanang nga inaramid. Intun no umayen deje aldaw, iti pan nakadusa na. Saan akayat ni Apo Diyos nga aramiden, ngim inusar na deje inaramid deje maag. Wen. Idi nga kayat iday ayabang ka, kinatkatawa na. Yumakmi ko na na. Itatamit tayo nga umaykin ko ako na laladingit kanya ngem anya iti ko na Pastor Steve agkatawa to. Laglagipin nyo nga no anya iti imula tayo isu iti apitin tayo. Gagayem ken kakabsat iti leksyon tayo insuro na tayo nga agpili tayo duwalaeng iti papanan. Ket babaen iti leksyon tayo, isuro na kada tayong adda deje dalan nga liklikan tayo, nga dalan nga mapan ken ni patay. Adda deje dalan met nga pilyen tayo nga isu itin suro na dalan iti biag. Kasano iti papan iti dalan ti biag? Iti leksyon tayo gagayem ken kakabsat, insuro na denggen tayo ni Apo Dios. Deje kunana ket aglalaaw ket glalaawak itadal lansangan agpukpukawak kuna na intun no ayaban na tayo denggen tayo ket ije panagdenggeg tayo ikabil tayo pempenin tayo puso tayo ket dayjay nga kinasirib nga inted ni Apo Dios kadagiti puspuso tayo isunan tumeten iti mangited kada tayo dayjay silaw kunam tatay pastor kunanan ton ni Ari Daviden iti saom is true iti silaw ko iti dalan ko. Ijay tun panagna tayo, ijay relasyon tayo kan Apo Diyos. Dagijay nga sauna nga dengdenggen tayo. Nga isu iti penpen tayo, kadag iti puspuso tayo. Isu iti silaw, kadag iti panagna tayo, iti dalan, iti biag. Amen. Gagayem ken kakabsat, agyaman kami launay anya. Kadag iti tiyempo nga panaginadal tayo. Ket, aramide kon, dayjay bukle kon dayjay simple nga summary. Eleksyon tayo tatakakabsat ket may panggap iti biag ken ipatay. It is a matter of life and death. Kuna na pilyem. Pilyem. Ket iti panagpili denggen tayo iti sauna po Dios. Iti panagpili dawaten tayo tinasantuan nga espiritu nga tulungan na tayo. Ket no kasjay aramiden tayo. Sursuruan na tayo ni Apo Diyos, nga mangpili iti dalan, nga mapan iti biag. Agkararag tayo kakabsat. Bindito nga Diyos, amaming adakat sa dilangit. Anyan nga ragsaken mi, tanananam mi, iti ayat mo, kada ito yung aldaw. Nakita mi o Diyos, dayjag tultuloy, nga panangipakitam, iti ayat mo kada kami. O Diyos nga man nakabalin amin, nagyaman kami, taday nga ayat mo, ket isagot mo iti biag ngagnanayon. Yes, Lord. Dayta nga ayat mo, ipamakitam kada kami, nga dagday dalan o Diyos, nga kayat mo, nga saan mi nga pagnaan. Dayjay dalan nga mangiturong iti biag. Ket itatan o Diyos kayat mi, ken pilyen mi, dayjay sagot mo nga biag. Adadtoy o Diyos, iti puso mi, kayat mi nga lukatan. Denggen mi, di kiti napateg nga saom. Kayat mga ipunpen, tapno digiti saom, isudat agbalin nga silaw, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag mi. Ket maddang kami iti nadeket nga relasyon ken ka. Bendisyon am Ama, digiti kakabsat mi, nga agdengdengeg, agpuypuya nga mang sursurot, daytoy oras iti panagadal. Dawaten mi nga nyaman iti naadal da itata, ket si kamet iti mangipalagip, ngayon nga agbalin nga paset iti panagbiagda, ket may sa kami, nga tumakder, nga da iti relasyon mi ken ka,
Biyag nga agdaydayaw iti napateg unay anagan mo. Yes, Lord. Baki pagpakaasi kami o Diyos nga awatem digitoy nga kararagmi. Wala Dinawat mi digitoy iti kay karyan tinagan na po mesos. Amen. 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 Pumakada kamin gagayem ken kakabsat ket patyen mi nga intuno may nga lawas ada kay tumanen ket agkakadwa tay tulat ta. Pastor Steve, Pastor Alfred, Giyaman kami, gagayam ken kakabsat, iti ayat ken ano siyo, nagdengdengeg. Sasarak tayong tumanan, into numay nga lawas, iti intay panagadal, iti sasawa na. wen Wen. Kahit may mat nga idanon manen, iti panagyaman mi kada kayo, ay den nga gayam ken kakabsat, iti anos yung nga panagdingeg ket panangsursurot, iti adal tayo, iti nga lawas, ket aginggan tumanen, iti samarunoen tayo panagadal, ni Apo Dios bendisyonan na kayo. Look, Daddy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Everything we own is a blessing from God. All of it belongs to Him. God only requires 1/10 to be returned to Him as an act of worship and an expression of our faithfulness to Him. Tithe is God's money, and in tithing we're simply returning to the owner what rightly belongs to Him. And as we faithfully return 1/10 of our income, we will continue to provide for us according to His promises. Tithing is one of the most tangible ways to experience God. It's a most rewarding step of faith and a wonderful testimony of our faith. Take that step of faith today and experience God's faithfulness. This one's for Jesus. Remember, stewardship is my all in response to God's all.